Oke, jadi malam ini kita mau explore rumah-rumah kosong di PH ya. Jadi kalian ikutin terus SPH. Iya, PH aja udah. Jadi kalian ikutin ikutin ke Guys, kita kemana kita pergi malam ini. Malam-malam Jam 12 malam. Oh iya, jam 12 malam aku lupa, guys. Iya, jam 12 ya. Nih sama bocil. Terus itu masih ada orang yang main Karena dia nemenin kita buat berpetualang. Iya, oke guys ya. Stay tune, ikutin terus ke mana kita pergi malam ini, oke? Yuk, let's go. Let's go. Naik. Ini aku aja yang megang. Nanti kau jatuh. Aku aja udah. Nih, kita tuh pakai sepeda ya, guys ya. Tuh. Ini pegang aku, guys. Kita pakai sepeda. Nih. Ini kita di luar rumah dulu ya. Kita menuju ke sono. Oke. Zahir, kamu ikut Zahir? Ikut aja udah. Tuh Zahir udah pakai baju olahraga. Nih kita lagi pakai sepeda menuju. Oke guys, kita langsung menuju tempat yang dimana tuh gelap. Kok berat dosa kok Lydia. Nah ini itu musola ya. Tuh Syifa tuh. Tunggu sebentar. Jangan. Iya guys, harinya mampang. Nah ini rumah kosong juga nih. Ya. Ada orangnya, tapi tuh dia jarang-jarang kesini gitu. Iya. Nah di sini juga kosong banget. Ih, serem banget. Guys, serem banget. Bisa ngelihat gak ada apa-apa. Ya Allah, ini gelap banget guys. Kita memberanikan diri. Yang bisa ngelihat jangan ngomong apa-apa ya guys. Yeah. Nanti kita merinding. Ngeri banget. Nah ini tuh rumah-rumah kosong, tau gak sih guys? Tuh, semua itu rumah-rumah kosong. Tuh kita stop dulu di sini ya. Tuh, di sini ada beberapa rumah. Terus kata Lydia dia mau masuk, cuma aku nggak bolehin karena nanti dia, gitu ya. Tadinya Lydia mau tuh, kelihatan gak sih? Tuh. Ada apa tuh? Tuh, kelihatan gak sih guys? Ya udah deh. Aku berani cuma tuh. Lihat enggak tuh di jendela tuh ada gerak-gerak no. Serem banget jerak. Kenapa nih kameraku? Ih pantang. Serem. Wah. Sana Siva. Astagfirullahaladzim. Dengar nggak guys itu tadi bunyi apa? Ini ada tuyul. Sana buruan. Ih serem banget dia. Ini tiba-tiba langsung ada. Iya ya. Ih serem banget. Tuh. Dili dia jangan. Penakut. Aku gak berani. Takut semua bocil. Ya, semua bocil penakut. Iya, tapi serem banget ya tadi ya. Tiba-tiba ada suara serigala gitu loh guys. Iya. Ini real ya, bukan Real no fake ya. Iya, no fake. Kita itu lagi. Ayo kita ke sana lagi. Sana. Terus tadi tuh kayak ada lagu yang menyeramkan gitu loh. Siva mana? Tuh. Oh iya. Di mana? Ayo keliling mau nggak? Oke. Nah, di sini juga tuh kayak rumah kosong juga, ya kan? Tuh. Sini tuh rumah kosong. Guys, yang lagi indigo jangan bilang apa-apa ya guys. Iya, kalian diem aja, kalian nontonin kita aja tuh. Ini tuh kosong tuh dua tuh. Serem banget. Gue jadi kaget tahu pas lagi ada suara serigala gitu. Iya. Sama pas lagi lu lagi ngezoom itu. Lu. Pas kamu lagi ngezoom apa ya? Iya. Aku tuh tutup mata. Di sini ngomongnya. Bilang, guys, ini kita sekarang udah di lokasi perumahan PH yang ini kosong. Nih guys, di sini aku pernah ngeliat sesuatu guys. Di mana? Terus. Sama di situ. Lihat apa? Oh, tuh pertama lihat di jendela tuh kayak ada yang terang-terang gitu loh. Iya, terus? Dia tuh kayak nyebrang jalan cepet banget. Emang iya? Beneran gak nih? Kapan? Waktu aku sebelum aku kenalan sama Jidan. Emang sekarang kamu udah kenalan? Udahlah, orang aku dilatih sama Jidan
dilatih apa tuh namanya? Emang kalau Zahir gimana Zahir? Kamu pernah lihat? Aku ngintip di situ kayak ada bau-bau. Hah? Iya Awas, beneran. Diam, aku ngomong sama Zahir. Emang iya Zahir? Iya. Iya kan ya? Waktu kita sama Riko ya? Iya. Bau apa? Kayak bunga-bunga apa gitu. Emang iya Zahir? Di mana coba tunjuk? Di situ. Aku ngintip. Di situ. Nah guys, Di sini kali. Di tembok-tembok situ kan bolong ya. Iya. Emang iya? Jadi iya itu bolong-bolong bolong gitu ya? loh. Terus Zahir, ceritain terus, dong. guys. Ceritain Zahir. Terus aku ketemu kayak ada bau-bau. Terus bau apa? Bau ayam goreng? Bukan. Jadi apa? Bau. Mati aja ya. Iya. Bunga melati berarti. Sama waktu itu kayak ada apa ya? Suara mobil petani gitu, tapi itu malam. Iya. Malam. Waktu pas once kerja yang shift malam. Itu malam. Jadi itu kayak ada set bolak-balik gitulah pokoknya. Terus waktu aku ngeliat ke situ kayak ada yang terang, terus dia itu nyebrang. Iya tah. Serem banget. Bocil jangan sampai sana. Udah yuk balik semuanya. Nah terus aku pengen ngeliat ya, ngeliat, tapi aku dari situ ngeliat kayak kan harusnya kan itu suaranya kayak bolak-balik ya. Nah tapi Zahir, kamu pas aku kenapa? lihat situ, tapi nggak ada sama sekali. Emang iya Lydia? Mobil-mobil Kamu ini ngomongnya beneran nggak? beneran, nggak bohong, no fake. No fake. Ya udahlah kalau gitu guys ya. Nah guys, Kita udahan dulu deh. Aku juga serem nih, udah agak merinding bulu keteknya. Iya, ini jam berapa nih dia? Jam berapa? Jam 12 ya. mana tadi ada suara segala ya? Iya, serem banget ya pas adegan itu ya. No fake guys, Ih. no fake. Iya. Emang kenapa? Ini guys. Telepon, Bu. Iyalah. Idi. Ayamnya namanya apa ya? Namanya Rafa. Guys, Rafa ini siapa? kita pergi guys ke lokasi Nah, yang dua. ini guys ya, aku kasih tahu ya. Ini tepat di sebelah rumahnya Lydia, tuh rumah Upin Ipin. Kelihatan tuh banyak gantungan baju tuh ya. Terus di sebelahnya tuh, Lydia, ceritain Lydia di sebelah rumah kamu. Kanan dan kiri itu Kosong. kanan, kiri, depan, belakang itu kosong guys. Nah, di sini tanda-tandanya tuh ada sesuatu guys. Di sebelah kanan. Coba dia lihat sesuatu juga. Lihat apa kamu Syifa? Nah guys, kebetulan kita juga melihara ayam ya. Oh no. Tuh guys, kandang ayamnya. Syifa jangan ke situ. No. Gelap. Nanti kamu kenceng. Biarin ada suaranya demampan. Takut kan kamu kan? Nah di sebelah kanan ini apa ya? Di sini tuh ada apa sih? Gundo. Iya. Gundo. Enggak, kalau Pocong. gundo di situ. Enggak, kuntilanak kayaknya. Emang ya? Tapi kata Aisyah dia pernah lihat ini. Kan banyak bocil tahu sini dengerin kita ngevlog. Kata Aisyah dia pernah lihat ini tahu. Apa? Kuyang. Emang ya? Kuyang itu apa juga? Ngapain main-main tanah? Kalau guys, nah kalau di belakang rumah kita itu kan kosong melompong ya. Nah, di situ tempatnya itu kotor banget kayak sarang jin guys. Nah terus Kamar kamu aja kotor. kayak kamar lo. Kamar kita juga kotor guys, tapi tenang aja ya guys, setiap hari dibersihin kok. Siapa yang bersihin? Gue. Apaan? Seneng aja ya ngomong kayak gitu. Aku pernah juga bersihin. Enggak, orang dia pemalas. Pernah. Dia pemalas, dia nggak Guys, pernah lanjut, bantu. push. Oke. Nah di sini kalau di belakang rumah kita kan tadi kita bahasnya di belakang rumah kita ya. Tuh. Zahir. Oh no Zahir, tuh. Kelihatan nggak sih guys? Guys. Kelihatan. Kelihatan nggak sih guys? Kelihatan nggak tuh? Guys. Mana? Guys. Oh Oh my god. my God, emang ya.
Oke, cukup sekian. Terima kasih ya guys ya. Bye. Belum juga cerita. Udah, aku takut. Udah merinding bulu keteknya.